Kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel, Terhemton Officer. So, pini abangke New Year lo, mate tarik 1 arni lo, pini Arkoi, lasi nonke ilitum New Year abang kalilang, bang akhei atum abang lang, lasi ilitum abangke February, mate Thangthang tarik 1 si Karbi ningkan arni pusi puji. Si non tame ilitum ning cheparong nang Karbi Happy New Year's kadokave aphan dei ha, wish lo. Lasi pining ta ilitum ning isivet dolo nang, aphrang koson ma choklem chodam ason thale ilitum dolo nang. Lapen non kevangjilang apor sitame ilitum lapu-an chinghon thek apot. Non kevangjilang sitame ilitum chinghon lonang, kadokave ta cherap chetu lonang, anke ilitum kemang ason ta chunpo. Lalo. Lasi la aphrangsi neli choningri ingtung abang lalo, non alom la bike kevek atum aphan tame choningri ingtung, bike abang pachat-ave asonte me parji. Pen gari kadokave kevek than dolo. Choningri lo neli ahin pen. Kardom. Pen tarik 5 Rongker kardom sitame neli ahin pen pajirlo. Kadokave aphan tame kardom. Lalo, alamthe abang lapu-an lo neli ahin abangke. Dome thakme and kurvangthu. Lasi neli channel subscribe kelang pute subscribe ik tha, lapen la bell icon along ber ik tha. Anke nanglitum neli pima upload nangtum thekpon long ik verpo lalo.